Ndababwiye yuko iyo yagamukama nirirwa ndi gusa muhira. Iyo yagamukama ngiye ku ishuri, papa akampa umupira wiwe, niwo nagenda ngera hariya ngene nawunyuramo. Hageze kuja gukina, kubera mwarimu yavuga ngo nimukure imipira musigare mu mabutura, ataryo mfise jewe naca hageze gukina namanja ngenda kumubwira ko ngwaye. Nshitse mu wa gatandatu, narinze nshikayo ntazi yuko umwaka w'indwi ubaho, kw'ishure secondaire ribaho, kuko nta numwe yabitubwira, na mwarimu n'abarimu ntavyo batubwira. Rero hageze mu kw'icenda, ndibuka yuko mama yaciye avuga ngo: "Simonisa," ngo, "ko nabonye abanyeshuri bariko baragenda kw'ishuri, ngo we ntugenda?" Ni mama, ntuzi yuko je naraganiye? Wewe umuntu araganiye arasubira kw'ishuri? Ngo none nyuma y'umwaka wa gatandatu nta mashuri ahaba? Ntoya, nukuri ntuhejeje, uraganiye ubuhejeje, hari ibyo nzi.